Wiyake gima umwanchi umurigerera nigo cyaragire Chinsa Isano na Ibere cya mugaso asene aliganire gokoretera amangana maya unanyare ko bakagokorekana kura chingongo chonsi chense chingaki twatigaire amatuko ikomyoka tose asobochoryo banene abaronere bebirogo nigo bagendere gutarera chinsemo kwene kibanyere ko baguyakira ekoko nabo gokwerera naraiba guchwikira ni chingaki baranye ko bagoso ase obugambi chingaki iki ni gatoroche omurai wense akagere kumirana n'abanyanyimbo ase okoba ebendera guse akwa ebendera egekosi kemerongo ebere neyemo elinde kwene kibanyere kwa bakogendera n'obokoreri bw'emirimo ayo namange omwanchi umurigereria narongwa liganeti ase bono mugaso korende tianda so asensemo ya kabere ya studio gingoirana ningomanyi amange. Kenda gotobwatia ase chinsemo cha Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na bwo chinsemo cha YouTube na bagotonyara gwetera Ndizi TV News ase chinsemo cha website na bagotonyara gwetera www.ndizitv.or.ke area tariane Frida Kerubo na ase chinsemo cha byorokerelyo ni gotochikonya kwa tokobwatera na nere Joshua Auta umwanche muri gingo chaka kigimani gongo chakira account ya Kisi ase oyokoligia ekirugo kyo governor imeye yo gwetera ekiama gya Kenya National Congress Manson Oyongo litukulia lero nigo aumiranire negati y'abantu kora asensemo ya bonchali abanyale ko bakomoene kelimba chikonyara ko bakumusira asobochori obonene bole busi abantu nigo banyale ko bakorokana korwa ase ekiama gya ODM nabo igo Jubilee na negati ebinde ase baikirana anseme yo na komoene keli ogosiro kwae ngane banga sikura kare bara to agire to algoro ku wajale south ana to kora ata wajale south ye to est jibeka motora na kiji koba ani to ko ye chile ko misiko ndogo eta tunga simba neta jiko geta ya neta okoro kenda ya kuriri yuko eta ya on ane neta ya na ibona ko ndambe ya musheri kanjene simba atene rasi kuri rasi nikukwana amanga matuka elira banjali to baamo to koreyento nyone karomo ayo bane ideko ya ekonyoro munjali tidana no munjali yo garaki bagojire barosire baminyo kiwa makori batebi gungaro banyaro yonse karatigoyo alero babekereirense na ende bunariga ari monta kwenda gutura ache gokonya abantu bakisikamu ebintu byonse ebirobo goga na endonya no gweterera netererete onya neni bonke erimanya bantago twara nakoreteki nabwate Omotakanwa oyomokuru asensemo ya mesocho nigobono aisokire naboigo gosaba obokonyi gochia sonde wensi obwate okobwa naboigo omoyo koesokia na komokonya asoko enekibuna omwana oye obwate omochando bobongo onyale kobaga kogendera na masoma ego kwana nigetaseni kia Ndizi TV niganyara kobaga koerera obokongwa nyare kobaga gwetera naboigo ningike irerete omwana oye agatwara omochando yo Jamalie pane ngurupu meri mora monali tuonere nyabigena musojo onombuga tu mochando omonene sana omwana yega guchuba suka otokando nsisabuji ono ngachanga ngagamba no munyagitari akamubeka lende ulemafu bakamulikira bakamukupe agasorele mafikera na unyete iga sinara iga unyete ikagera karorekana a mentori abwate umuchando bw'obongo ono obokonyi bwambulire kero narega yembo agocho basoka nanya kukurura ngonchokana nere chinjira mpaka bono narosire gonchokana chinjira kero jibika nebure ngana narosire abantu bamukonyire osomere skuru korukusikire osomere kitamu isato agosomera amaboko y'abantu ndomokonya 20 ndomokonya 50 nagendereta gusoma ona tara kuri skuru yae gakina sabasa abanji banyasaye nabali monsi tubakoende kanisa gakichinkoro mukumi chinkoro cheino mokonyo mumuroyo nonyembali bakubuli uburai
nabo bakubika amaboko abo gaiga sachinde nyasaye ulio omogera tari moyo nabagokuna chinkoro cheino momokonyi ifakti umwana eno ndia kende kia monyora tangu na omwate banga kiti gatogende sobo Geoffrey lakini irende kali moyo gakimota kumukonya kuri skuru yaye iyo tukurare nyombe yemo igakurara ero na inje narara nyomba iri esa uri oburemiru tobwate somo chino bokomu ntobwate oburemiru rende ninje omoiburi nje bieka ise gasirete ise nera nabanjandite ngomba kagasira ono gagina abasaba gakia barayi mwensipi bali nyasaye ko bakuna chinkoro na ini nyasaye atagita bakune na ini moso echiobisi nabasabira ninga chiobisi na mama so nyasaye ko bara na inu kara konyo yesimo konyara gaki so wanja koini anasaba na mabira anasaba nkulira majangereire ngutara sa tambara mago ya mono gaki je bone musojo mabi umwana nero yontai ko konya sa umite ninga umite ga gatwara mentori problem kakia nasaba nonye mumaima nongira konsipia barayi bali moko boy gakikonyo umwana ikonya sai mwakonya Omurai wense Uhuru Kenyatta niganyari ko bakagwikirana ase egetigie chigosori kia Ulinzi Complex asanyari ko bagakumirana n'abanyanyimbo erinde ko ba egekosi gia emerongo Ibere neyemo ebendera asoko ene kibuna banyare ko bakogendereria obokoreri ubwabo enenchire yemo yoko ene kibuna bachakire emirimo kingima ase chinsemo au Ekiombe gia IEBC nigo kianyarira ko bakegwanchirana asoko bwaterana asobwamo nobokoreri obuya egati yabo amo n'abanyanyimbo asoko ene kibuna obochori bole bosi ombochigokorekana ase enchira ya bene hani gagocha magega yekiombe kyo naboigo asensemo y'abanyanyimbo ko ene kigwa obotutukano naboigo eliomana egati yabo ase batanyante ko baba kuigwana naboigo nigo ayanyarikante korokana asensemo y'abanyanyimbo koena na oroboti rutali oroikiranu wose rutali gwanchirono anekiombe gia IEBC hekero abana Venezuela batatu banyate ko bakobwatwa wose bakobekubyara ase egetigie chindege gia JKIA. Today's meeting, as you all know, arises from the issues about the stickers. As the IG has said, that has been resolved, the issue is settled, and going forward we have committed to work together. And if there's any issue, we shall discuss as the National Police and as the Commission any issue affecting elections. So we appeal to Kenyans to turn up in large numbers and exercise their democratic right on the 9th of August. We have held a successful consultative meeting between NPS and IBC, where we have briefed the chairman and the commissioners, including senior staff of IBC, on our security. The National Police Service will deploy about 150,000 officers for the election day, before election, during and after elections. This includes officers who will be deployed at the 46,229 polling. Chinga kitu atigaire matuko 10 tose asobochori obonene bono nigo abarai naboigo abarwaneri banyere kwa bagwesokia naboigo koeneki omorembe chinga kichensi anene mono chinga kiriberelia siasa ligendeta koeneki kwa ase NCT ya Kenya korwa chinsemo chia Kisumu kerabari gukwana nabaliki bamangana nigo banyara kwa bagusaba abamenye benseme yo koeneki omorembe anene mono bosaba abasaiti banyara kwa bagutume kwa bube ase ogoturubania Malembe chinga kichiga tuligeretyo bachali obanene. So we shall stand with them, we shall walk the talk, and we shall make sure that everything is done so that there is fairness. Kisumu must never be branded again as a hotspot. We are also people like any other. Me, I am very, very clear that I would like to pursue peace at all times. In fact, if I can play it even when it is not in my best interest, I would like to pursue peace, because peace is what brings development. Hapa Kisumu ndio tunapenda siasa, na wale ambao wako katika kinyang'anyiro ya siasa
wataendelea kufanya hivyo bila kupiga siasa ya ubaguzi au binafsi au Omanje murigeria kurasa robotiri ni wanaikeire omwelio wa mangana maya ase birebiga kurende chikoraga Chinsa 10 ayo na mangeno yanyore ase enchira yobwenge maga chikamera soko ene kibuna ebichana boigelio gire guikira sole ase enchira ya bene nere Petronira mukira tonya kwatokubotana nere Joshua Auta ase Chinsa mochi biorokerelia nenchelia ne Frida Kerubo nkoganilia oboligerelia obuya.